Hai guys, kali ini aku mau coba biogas dengan betadine. Bener nggak manfaatnya biogas ini bisa mendeteksi penyakit? Kali ini aku mau coba ya guys, manfaat biogas untuk tubuh manusia. Oke, aku akan coba menggunakan betadine ya guys. Oke, ini air mineral ya guys ya. Nih, aku bakalan coba sedikit aja, nggak sampai banyak-banyak. Oke, segini aja, segini. Nah, aku masukin betadine-nya. Aku coba masukin ya guys. Nah, ini anggap betadine-nya ini penyakit kita ya guys. Masukin aja lah ya, sekalian nyuci. Kita mau tahu gimana dianya. Anggap ini sebagai penyakit di dalam tubuh kita ya guys. Oke. Nah, udah berubah ya warnanya ya. Tadi putih bening, sekarang udah seperti ini. Oke guys, nah aku mau ngebuktiin ke biogas. Jadi biogasnya aku letak di sini. Nah, anggap ini adalah penyakit di dalam tubuh kita, oke? Satu, kita coba 20 kali ya guys, 20 ini. 2, 3, 4,
hasilnya ya. Nih, jernih ya. Ini 70 kali bolak-balik ya. Udah bisa lihat ya, beningnya hampir sama. Nih. Oke guys, nah itu adalah cara kita membuktikan biogas ini benar-benar manfaatnya banyak bagi tubuh. Nah, anggap ini adalah betadine, ini adalah sebuah penyakit yang begitu banyak sampai ini 70 kali sampai kayak gini. Oke, teman-teman, semoga teman-teman yang masih ragu untuk membeli biogas, nah ada baiknya teman-teman harus lihat dulu video tutorial ini. Video ini membuktikan bahwa biogas yang Anda beli itu memang yang original gitu ya teman-teman. Nah, ini manfaat biogasnya ini begitu banyak banget manfaat biogas ini untuk segala penyakit. Mudah-mudahan dengan seizin Tuhan bisa sembuh. Nah, ini kita juga udah praktekin tadi ya, bahwa ini betadine yang tadinya itu warnanya kuning, nah akhirnya air yang tadi dibuat betadine gitu ya warnanya kuning, nah sekarang ini bisa menjadi putih. Oke, nah itu adalah cara kerja biogas di dalam tubuh. Nah, teman-teman udah lihat kan gimana cara kerja biogas di dalam tubuh kita. Nah, semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman yang masih ragu-ragu untuk mau beli biogas. Nah, sudah nonton tutorial ini, sudah nonton video ini, biogas dengan betadine, semoga teman-teman bisa meyakinkan diri lagi bahwa biogas ini memang benar-benar bagus untuk tubuh kita gitu ya. Terima kasih banyak buat semua teman-teman yang udah ngeklik video ini. Terima kasih yang udah mau nonton dan terima kasih semuanya.